Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 31 Zanvye. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Chairman Komisyon Eleksyon Danny Lucas in formelman prezant son let demisyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan ozordi apremidi, ki Prezidan in aksepte. Editer zournal e politisyen Ralph Volcere in dir ki avek bann leksperyans ki in akimile pandan plizyer lannen ki in dan politik, i dir i konvenki ki pou ranport eleksyon prezidansyel ki pou fer an Septanm sa lannen. Osi dan bilten, en gran nonm dimoun in pas ankour bomaten dan de ka ki relye avek kanmarad, enn konsernan drog e lot trafik imen. Touzour dan bilten, Minister Ledikasyon in lans kanpanny Recounting Seychelles avek bi ankouraz plis zenn pour devlop en lentere dan listwar Sesel. Everlasting Love Ministries International in retournen avek son dezyenm edisyon, Louanz, Lapriyer e Ladorasyon. Annou vwar bilten an detay. Biro Prezidan in anons demisyon Chairman Komisyon Eleksyon, Danny Lucas. In formelman prezant son let demisyon ozordi apremidi, ki Prezidan Wavel Ramkalawan in aksepte. E Msye Lucas in eksprim konsern pour son lasante ki pa'n kapab konplet son manda, ki pou fini an Avril lannen prosenn. En kominike lapres sorti State House i dir ki Msye Lucas in deservi pei avek dedikasyon, profesyonalizm ek lentegrite. Apwente Chairman Komisyon Eleksyon an Avril 2019, in zwe en rol enportan dan ranforsi prosesis demokratik. I note ki Msye Lucas in zwe en rol determinan dan siperviz premye tranzisyon politik pei an Oktob 2020 pour asir en prosesis elektoral transparan, lib e zis. Prezidan Ramkalawan, lo lapar gouvernman e pep Seselwa, i eksprim son gratitid anver Msye Lucas pour son gran servis e swete ki i refer vitman e kontinyen annan lafors dan sa nouvo sapit son lavi. Editer zournal Independent e politisyen Ralph Volcere in dir ki i konvenki ki pou ranport eleksyon prezidansyel ki pou fer an Septanm sa lannen. Pli boner sa semenn, Msye Volcere ti anons son lentansyon debout konman kandida endepandan. In deza debout konman kandida prezidansyel an 2011 anba Nouvo Parti Demokratik, kote ti ranport 3.12%, e apre sa in debout konman kandida Lasanble Nasyonal endepandan e osi anba parti politik dan plizyer distrik. Sa i Pointe Larue, Anse aux Pins, Au Cap, Saint Louis, Anse Boileau, e dan dernyen eleksyon i ti debout Roche Caiman. E sa lannen, Msye Volcere i dir ki i pe debout, i pe donn bann voter, eskiz mwan, en opsyon transformativ. I krwar ki son partisipasyon dan politik depi 1991 e bann leksperyans ki in akimile pou fer li ranport sa eleksyon. Tenm son kanpanny i transformasyon e senbol ki in adopte i en logo avek en papiyon. Mannyer politik in deroule dan sa dernyen 4 an, pe al lo 5, mon panse ki i enportan pour en kandida parey mwan, avek mon leksperyans politik, pour mwan debout, pour mwan kapab ofer elektora Seselwa en lot swa. En swa endepandan, pa vreman en swa partizan. Pour nou kapab fer ladiferans ant Legzekitiv avek parlmanter, ki nou'n war pa pe tro marse pour lemoman, sa sistenm politik ki nou annan Sesel. Dizon si ou vin prezidan demen e dan ou kanpanny, kwa bann priyorite ki ou pou met devan? Akoz mwan, mon krwar mon pou al gannyen la, akoz mon krwar elektora i pli aware, zot pli annan plis konesans dan sa de dernyen eleksyon ki'n fer, e elektora in war. E avek sa sanzman ki'n arive 2020, Seselwa in nobou kapab konpare. E la zot annan pli bon lenformasyon, zot kapab vreman zize lekel kandida ki zot pou siporte pou met a latet direksyon sa pei. E se sa ki mwan mon krwar, sa fwa la, lepep Seselwa in pli byen pare ki zanmen dan lepase pour zot fer en swa ki pou meyer pour Sesel. Kwa ki ou pe vin promouvwar? sa demokrasi ki nou'n gannyen la depi 1976 anba kat prezidan pa pe vreman al dan sa direksyon ki devret ale. Kot i annan lenterferans dan zidisyer, i annan lenterferans dan lapolis, e politisyen ki o pouvwar, i le kontrol tou keksoz. Apre, latransparans, accountability. Zot dir i annan, me selman an practice, ler ou regarde, ou war pour dir tou sa bann keksoz i manke. Nou lapolis, nou bezwen transform li dan en lafors kapab, en lafors efektiv pour anmenn lazistis pour tou Seselwa. E mwan, mon le ki going forward, ler mon ganny elekte, mon pou stand pour pti dimoun. Akoz pti dimoun ki pe ganny afekte, travayer ordiner avek lezot. Kwa ki fer ou reste determinen pour kontinyen, menm si avan sa ou pa'n reisi ganny elekte, akoz sa determinasyon? Menm si ou perdi, ou pa pe ganny pouvwar, ou pa pe annan en plas dan gouvernman, me ou reste, ou kontinyen fer ou travay. E mwan, mon consistently reste e fer mon travay e pous devan sa ki mon krwar i dan lentere Sesel e dan lentere pep Seselwa. Mon kontinyen fer mon zournal, mon kontinyen fer mon lavwa tande, mon kontinyen anmenn lenformasyon kot elektora, kot dimoun, e fer mon resers, investigative journalism, mon fer kantite, e la mon santi pour dir mwan, mon annan sa kapasite, mon annan sa leksperyans pour mwan vin devan, pour mwan debout konman en kandida prezidansyel. Mon vreman en dimoun ki krwar dan lademokrasi, ki krwar dan free speech. I pa en keksoz ki zis mon dir e mon pa practice. E elektora in fini war li, ki zot kapab donn mwan sa responsabilite pour mwan anmenn sa pei anver sa lot letap ki i devret ale. Tenm ki ou pe vin avek, se transformasyon. Akoz? Sa i enportan e mon le ki elektora i pran li serye e zot konpran ki nou pe vin avek. Dan lepase, tou dimoun in vin ek sanzman, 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 sanzman. OK? E nou gannyen sanzman. 2020 nou gannyen sanzman. Sanzman dimoun. Me sa sanzman, ler ou regarde, i pa'n anmenn gran keksoz pour Sesel e pour Seselwa. Mwan la, mon krwar fermeman ki nou bezwen annan en transformasyon Sesel. Savedir keksoz pa kapab reste parey. Kot zis en dimoun i pran pouvwar, i asiz dan sez State House, apre tou keksoz i mars parey ti ete avan. Ou running mate, ou'n fini swazir? Mon running mate mon pa ankor swazir, nou deza annan dimoun ki la nou pe koze, at least de, me mon krwar dan de trwa semenn ki pe vini, mon le anons li boner pour dimoun konnen egzakteman lekel sa dimoun, pour zot kapab met zot konfyans ladan. En ka trafik imen e en ka konplo pour enport drog ansanm avek blansisaz larzan in ekoute devan Lakour Siprenm ozordi. Sa de ka i lye avek kanmarad e i annan akize ki dan toulede ka. Sa de ka in konmanse depi pli boner sa mwan, me ziska prezan tou ti pe ganny fer an prive pour fasilit lanket lapolis. Devan Lakour Siprenm ozordi, in annan Percy Samson, Myriam Dunienville, Jean-François Adrienne, Richard Azemia, Michael Azemia, Alexia Samson, Luciana Samson e Sheila Sizo dan en ka konsernan trafik imen ki'n ekoute kont zot. Laplipar zot in ganny arete depi boner e okour sa mwan, an relasyon avek en ka kot en zonm in retourn Sesel an Desanm apre plizyer lannen aletranze, ki dapre alegasyon in al konman garanti pour drog. Sa bann endividi in ganny sarze pour diferan sarz sakenn, ki'n enkli trafik imen, ede e donn lanmen dan trafik imen, e osi pour benefisye avek lentansyon atraver sa trafik imen. Pour note, Percy Samson i deza prizon pour lofans relye avek lenportasyon e trafik plis ki 180 kilo kanabis, e an 2020, i ti kondann 8 an edmi. E Jean-François Adrienne i osi en kondannen kot prizon Montagne Posée pour lofans trafik drog an koneksyon avek en lasezi anviron 47 kilo kanabis an 2014. An 2015, li avek en lot zonm ti kondann lavi prizon dan sa menm ka. Apard sa de kondannen, larestan akize pou rimann pour 14 zour, eksepte Michael Azemia, ki annan en permisyon pour li pa prezan ankour, e Sheila Sizo, ki'n ganny large lo kosyon. Dan en lot ka, me ki relye avek sa enn, 11 dimoun in ganny sarze e pou rimann pour 14 zour dan ka konplo pour enport drog, blansisaz larzan e organize pour enport drog. Myriam Dunienville e Jean-François Adrienne i dan sa enn ka zot osi, ansanm avek Neddy Micock, Rino Dunienville, Trevor Cupidon, Sean Barbé, Louis Dignol, de Endyen, Pravin Kumar e Karan Manji, Jerry Alcindor e en Nizeryan, Adedoyin Adedeji Dada, i bann akize dan sa ka. Sa de Endyen dan sa ka i travay kot en biro de chanz lo Praslin. Neddy Micock osi i dan prizon Montagne Posée. I ti kondann lavi prizon an 2018 pour lofans lenportasyon plis ki 35 kilo eroin ansanm avek en lot zonm. Ziz Bouran in rezet laplikasyon pour ki Sean Barbé, Louis Dignol e Adedoyin Adedeji Dada i ganny large lo kosyon, an dizan ki laplikasyon ki prosekisyon in fer ansanm avek afidavi zofisye ki pe fer lanket dan sa ka in soumet i sifizan pour gard sa bann akize lo rimann. Pour note, sa de ka ti pe ekout in camera, an dot mo an prive, depi ki'n konmanse pli boner sa mwan ziska prezan. Apre ki ziz ti'n akord demann prosekisyon lo baz ki annan plis lanket pour zot fer e plis dimoun ki zot bezwen arete. Avek zis 89 zour pour Beach Soccer World Cup 2025 demare, ki pou fer isi Sesel, komite organizater lokal pour sa lokazyon, an kolaborasyon avek FIFA e minister responsab pour spor, in lans en progranm volonter. Sa pou donn loportinite bann Seselwa pour zot osi partisipe e donn en koudmen dan sa konpetisyon mondyal. Ozordi, en lot letap an term preparasyon pour Beach Soccer 2025 ki pou fer isi Sesel, e sa i atraver lansman en progranm volonter ki ti ganny fer kot Maison Football Roche Caiman. It gives me really great pleasure to be here and then that we have given importance to this volunteer program. To me, it's not just about giving up your time. It's also about developing. And I think as human beings, don't get me wrong, I like technology, but because of technology, because of the amount of screen time that we have in general, especially young people, we do not take time just to be, because that allows you to be, because you're spending time with people, even if it is just 200 local people, but people from all over the countries, all over the regions with you, and you have to have tolerance because you have to work with these people. You have to have a serving attitude because often we are waiting to be served. We have this sense of entitlement. We want something. But volunteer program allows you to also give. And this is a huge, it's a human value that is slowly, you know, we're losing it. So every single time I got the chance to talk about values and to talk about, I call them the rare commodities. And I say they should not be rare anymore. We should make them more popular. So volunteering is one of these commodities that I think we need to encourage and we need to give as much importance. Any organization, any country that's ever hosted a major event will tell you without volunteers, it is simply not possible. Our country will make history as the first African nation to host the FIFA Beach Soccer World Cup. This is more than just a sporting event. It is a legacy in the making. It is an opportunity for Seychelles to showcase not only our stunning beaches and hospitality, but also our ability to deliver a world-class tournament that will leave a lasting impact on our sporting landscape. But no major event can succeed without its people. This is where the volunteer program comes in. Volunteers are the heartbeat of global sporting events, working behind the scenes to ensure smooth operations, assisting teams and officials, guiding visitors, and creating an unforgettable experience for everyone involved. Today, we officially open the doors to all Seychellois who want to be part of this once-in-a-lifetime opportunity. Nou pou annan plis detay lo sa size dan nouvel sport taler. Minister Ledikasyon in lans son kanpanny Recounting Seychelles bomaten dan en pti seremoni kot Minister Ledikasyon Mont Fleuri. Lobzektif sa kanpanny se pour ankouraz plis zenn pour devlop en lentere pour etidye listwar, sirtou listwar Sesel, pour asire ki pei i ganny en nouvo zenerasyon istoryen e antropolog. Popilasyon istoryen Sesel pe vyeyi, lakantite etidyan ki pe fer A-level history i pti gin, e mank lentere dan listwar pei parmi piblik i form parti rezon akoz ki Minister Ledikasyon in vwar li enportan pour fer sa kanpanny pour promouvwar listwar apele Recounting Seychelles. Letan i ti lans sa kanpanny, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti dir ki i annan en mank istoryen ek antropolog dan pei e lekspektasyon se ki sa kanpanny i ava ede amelyor sa sitiasyon. Sa kanpanny i dekoul dan en lanons ki Prezidan ti fer lannen pase, letan ki ti pe donn defen Tony Mathiot son award. Annefe, Prezidan ti dir ki nou pe perdi bokou istoryen. E ler ou gete dan Sesel, napa bokou bann istoryen, zenn istoryen ki pe leve. Prezidan ti demande pour ki nou fer bann linisyativ pour nou kapab ankouraz plis zanfan, bann zenn zenerasyon pour vin istoryen. E mwan, mon'n pran sa konman en defi. E ansanm avek nou tim, nou'n deside pour nou fer en kanpanny zisteman pour eksit bann nouvo zenerasyon lo listwar Sesel, vin istoryen, vin bann antropolog. Parmi bann stratezi pour asire ki sa kanpanny i vin en sikse, Minister Ledikasyon pou met an plas en komite ki pou sirvey lenplimantasyon sa kanpanny dan bann lekol, e osi ankouraz tou lekol pour kree en klib pour listwar. Annefe, serten lekol in deza konmanse fer zot history club, zot in deza fer bann aktivite ki anmenn zanfan an deor laklas. Mon konn lekol ki'n pran zanfan, in anmenn dan lezot pei pour al dekouver mize, pour al dekouver sa lot kiltir. Mwan, mon krwar dan ki zanfan i konn kiltir bann diferan sosyete, pour zot osi kapab adapte, pour zot kapab osi konpran sa ki pe arive, sa dinamizm ki pe arive. Byensir, dan Sesel, i annan melanz kiltir konmela. I enportan ki nou konpran ki pe arive e nou kapab viv dan sa pliralis, si ou le. E byensir, ou'n anonse ki konmkwa zot pou kree en steering committee pour sa, kekfwa akoz ki ou'n war sa i neseser? Non, i enportan sa steering committee, akoz se li ki pou lead sa kanpanny, li ki pou kree bann linisyativ, e an menm tan, li ki pou evalye kot nou pe ale, si nou pe fer byen, si nou pa pe fer byen. Donk, nou anvi en steering committee ki pa neseserman zis dimoun ledikasyon, me osi bann lezot dimoun deor. Se pour sa rezon ki la nou pa'n kree sa steering committee lo konmansman. Akoz nou panse ki letan bann dimoun pou pe war sa kanpanny pe lanse, i annan ki pou dir, "Les mwan vin lo la, les mwan vin lo la. Minis, mazin mwan, mon a vin lo sa kanpanny." Donk, nou anvi ki sa i vin en keksoz nasyonal, non pa zis pour Minister Ledikasyon. Pandan sa seremoni, Minis Valentin ti osi ofisyelman lans konpetisyon pour Pri Lazare Picot, ki son bi se pour ankouraz bann etidyan pour eksplor listwar e kiltir Sesel e answit fer en legzibisyon ouswa en prezantasyon, prodwi en bouklet ouswa fer en seminar pour montre e partaz sa ki zot in aprann. Tou dimoun i konn sa gran istoryen, eksplorater Lazare Picot. Donk nou asosye nou avek Lazare Picot, avek son dekouver Sesel. Donk mon anvi ki bann zanfan osi al dekouver Sesel. Pa neseserman dekouver Sesel pour al Cosmoledo, Astove, Galleria, whatever, me selman pour dekouver sa kiltir ris ki nou annan Sesel. Donk, i en lapel pour bann etidyan, annou ale, annou al dekouver nou pei. Sa konpetisyon pou baze lo diferan topik, tel ki lepa e latras Mazarin, tanbour kriye, klwazon, plafon, planse, ek Sesel konman en pwen stratezik dan tranzaksyon lesklav, parmi lezot. Sa konpetisyon pou annan trwa kategori, enn pour bann etidyan P5, P6, dezyenm pour bann etidyan S1 a S3, e trwazyenm kategori i pour bann etidyan S4 a S5. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in resevwar en endividi, en koup e en group relizye ozordi State House pour montre son lapresyasyon pour zot lakonplisman. Sa group relizye i Gideon's Camp, sa koup i Wallace Dorasamy e son partner, e sa endividi i Steven Rioux. Steven Rioux ti partaz en pe son lakonplisman konman en rum blender avek Prezidan Ramkalawan. Steven i travay kot distileri Trois Frères e tar lannen pase i ti ganny en award. Li avek Prezidan ti osi koz lo akse avek kann ki materyo prensipal pour prodiksyon ronm. Nou kann nou resevwar from bann endividi ki plant kann e zot delivre on a weekly note. I pa neseserman bann gran fermye ki fer laferm pour kann. I nenport endividi ki annan son later prive, i plant son kann e nou, nou aste on a weekly note. E nou ziska ozordi nou napa ase kann pour nou servi. So, petet mon a pran sa loportinite pour met sa lanons deor, si zot, nou annan kann se nou, like, anmennen, Takamaka in pare pour aste. The price range is between 4, ka mont up to 6 roupi par kilo. Wallace Dorasamy, bodybuilder profesyonnel, ti remersye Prezidan pour sipor ki'n gannyen pour li fer en bon lannen 2024. I ti osi koz lo son plan pour lavenir. Son partner, Tara de la Fontaine, i donn li sipor toulezour. Nou'n anmenn an tou wit meday, kat meday lor, de silver, de bronz. So, ek en pro card, be sa in really en mon best lannen pandan 2024, e mon karyer osi. As well as his partner in training, in life, and now we move on. So we'll see how we proceed with this year. As great as the season was, we want better, we want more, and there is always room for more. Gérard Perrault, antan ki Prezidan Gideon's Camp, ti diriz son delegasyon kot Prezidan Ramkalawan. Gideon's Camp i en lorganizasyon relizye enternasyonal ki baze Lanmerik, in distribye 2 milyon kopi Labib atraver lemonn, an kontan 50 000 isi Sesel, e sa pour zot i en lakonplisman. So we distribute Bibles in hospitals, in school, prison, air forces also, and hotels, guest house. And now we are excited to distribute Bible in the shop everywhere. And we do it as a group when we go to schools, et cetera. And also we do individual evangelism also. We distribute to anyone we meet. Our aim is to get more people to know Jesus Christ and to share the Bible. Everlasting Love Ministries International in ofisyelman lans dezyenm edisyon progranm 72 erdtan san arete, louanz, lapriyer e ladorasyon. Lobzektif sa progranm i pour kontinyen priye pour pei fer fas avek sa kantite problenm sosyal e osi al ver bann bezwen lespwar. Travay kominoter, progranm lentervansyon pour bann zanfan e konsey i parmi plizyer aktivite ki Everlasting Love Ministries i ofer. Sa progranm i an partenarya avek bann partner enternasyonal ki pou asiste lo en baz volonter avek bann progranm konsey, sansibilizasyon e lentervansyon spirityel pour bann dimoun ki santi zot dezespere ou menm bann ki le devlop en relasyon pli pros avek Bondye. Progranm ki Everlasting Love Ministries International in vin avek i enn ki pe target tou laz e tou larelizyon. Depi ler sa 78 ti konmanse, mon ti zis ganny konviksyon Holy Spirit, ale, al by faith. So, zis mon ti ale en time, mon, an menm letan mon ti ankor marye, so mon ti annan mon girlfriend. So, nou ti pe pas dan bann parkour ansanm. So, nou ti ale, nou ti zis enter in the place. Honestly, ler nou ti antre dan sa landrwa, mon kapab dir ou, prezans Bondye ti vin zwenn nou bor laport. Like, it's amazing experience. Mon pa ankor menm ni ariv anndan pour pran en sez. Zis sa prezans i tous ou, sa tristes ki ti annan lo mwan, sa difikilte ki mon ti pe pase a bann letan, a bann sitiasyon, mon kapab dir Bondye ti'n konvikte mwan. Sa journey, i pa en journey fasil. I pa zanmen fasil pour mars ek Lesenyer. Selman toultan annan sa kouraz, akoz Lesenyer i bezwen ou leker li. Bann zenn ki pe pas dan bann difikilte out there, bann ki pe sers sa laverite, pe sers sa landrwa kot zot pou ganny aksepte la. Zis pa mazin nanryen ki zot pe join en cult oubyen okenn religion la. Zis mazinen ki ou bezwen relasyon ek Lesenyer. Parski Lesenyer i ava fer en ta keksoz dan zot lavi ki zot pa ni pou ekspekte. Linda Jean ti partisip dan sa progranm lannen pase e i koz lo sanzman pozitiv ki in fer lo en nivo personnel dan sa dernyen lannen. En an pase, mon'n step in the house of Everlasting Love Ministry International. Ler mon ti vini, mon ti'n vin fer en lot purpose. Me ler mon'n antre dan lakaz Lesennyer, sa latmosfer, sa keksoz ki'n arive, mon kapab dir misterye, ki sa louvraz ki mon ti fer, en louvraz fizikal dan lakaz Lesennyer, me selman ler mon'n arive, sa prezans Bondye dan lakaz Lesennyer in fer mervey dan mon lavi. Everlasting Love Ministry International is not, i pa en larelizyon, me selman nou build sa relasyon, sa koneksyon avek bann dimoun ki vini. Tashwill Goliath, en Sid Afriken e i enn parmi bann partner kle Everlasting Love Ministries International. I santi ki i annan bokou demann pour gidans dan lavi bokou zenn Seselwa. What we do is we work in the communities with drug addicts, gangsterism, to make the environment in our community much better. So we have programs that we run. We have counseling programs that we run with our youth and even adults that find themselves in drug abuse, even those that have lost their parents through any death. We do counseling with them, and that is what we do. So we came along to assist in the island of Seychelles, Mahé, because we see the great need. Apostle Jude and Prophet Janet has seen the need in this community, how we are seeing how many young people are caught up in drugs. What I do believe is that if we can have more hands on deck, I think there will be a much better result. I think for the last 4 years, the unemployment rate was 3% in Seychelles. For some, the reading that I did, it's not too bad. But when I look at the streets, I see many young people from the age of 18 till 35. I see many young people on the streets, and it's a concern to me because they are our future. And to see them on the streets drinking, Seychelles is also known for alcohol, high rank, and also obviously drugs. And to see them on the streets, sitting on the streets, and what are they to do? It's to fall into this trap. So I believe if we can have more of these programs, you will see a better community. Sa progranm 72 erdtan ladorasyon ek lapriyer ki'n konmanse yer pou kontinyen pandan wikenn. Nou believe ki nou bezwen met Bondye back dan nou lakominote. E vwala akoz sa 72 hours non-stop worship i vini. So, nou vwar pour dir nou bezwen anmenn dimoun back kot Lesenyer. E bokou dimoun in retir Bondye dan sa equation. Kot dimoun pe seye, fransman dimoun pe seye, e nou menm nou, kot Everlasting Love Ministry, nou annan nou progranm counseling. E dan nou counseling nou vwar kantite sitiasyon ki pe arive dan nou pei kot dimoun i annan sa mankman. E vwala kot sa progranm i antre, sa 72 hours non-stop worship and prayer. Pandan word, definitivman, nou bezwen al dan parol Lesenyer, kot nou anvi ansenny dimoun. E bokou fwa dimoun, wi, zot annan sa thirst, zot annan sa hunger, zot pe sers Bondye, me selman nou, nou bezwen fer zot konpran pour dir i annan en fason. So, nou retourn dan parol Lesenyer, annou revwar ki parol Bondye i dir, e vwala kot sa progranm i antre. Ebyen vwala, nouvel an bref in anmenn nou alafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Henry Coe pou prezant ou avek nouvel sport dan ankor en pti moman. Bonswar.